Bonjour, aujourd'hui on va expliquer le leçon de la résistance électrique. Grand 1, notion de résistance électrique. Expérience. On réalise les deux circuits suivants. Donc, dans cette expérience, on a deux circuits. Premier circuit. Premier circuit se comporte un générateur, un interrupteur, une lampe, un ampèremètre. Donc, هاد le montage اللي عندنا هنايا, c'est un montage en série. Se comporte من générateur, donc c'est le générateur, les bornes ديالو عندنا borne positive et borne négative. Un interrupteur, يعني قلنا le rôle ديال l'interrupteur هو permettre de fermer ou bien ouvrir le circuit. و lampe وعندي l'ampèremètre. Donc déjà dit بان le sens conventionnel ديال le courant électrique qui sort من la borne positive circule dans le circuit. Première borne اللي غيدخل منه le courant électrique هو le borne positif, عاد غيخرج مناش؟ من le moins. و le montage ديال l'ampèremètre, قلنا بان le montage ديالو, toujours le montage ديالو كيكون en série par contre le voltmètre. Donc في هذا le montage اللي عندنا هنايا, الا جينا نشوفو بالنسبه لهذا le montage ونديرو la comparaison بالنسبه لهذا le montage, هذا le deuxième montage se comporte un générateur, un interrupteur. هنايا on ajoute un conducteur ohmique, un conducteur ohmique, وعندي هنايا la lampe وعندي هنايا l'ampèremètre. Donc l'observation ديالنا ولا la différence entre premier circuit et le deuxième circuit. Donc premier circuit ما كنشوفو فيه ما كاينش le conducteur ohmique, mais pour le deuxième circuit, on ajoute un conducteur ohmique. Deuxième observation, شوف معايا la brillance ديالاش؟ ديال la lampe. شوف معايا l'éclairage ديال هاد la lampe وبالنسبه l'éclairage ديالاش؟ هاد la lampe. Donc هادي l'éclairage ديالها plus fort que le deuxième lampe. راه نفس la lampe, هاد la lampe راه هي نفسها, mais ملي زدنا هاد le conducteur ohmique في هاد le circuit, يعني اش وقع؟ الاضاءه انخفاض, la diminution ديالاش؟ ديال la lampe, l'éclairage ديال la lampe. يعني le conducteur ohmique اش دار ليا؟ نقص ليا من l'intensité de courant qui circule dans cet circuit. Donc, l'intensité diminue. ملي غا diminuer l'intensité, donc l'éclairage, يعني par exemple كان عندي مثلا هنايا 0.8 ampère, يعني l'éclairage ديالنا ديال l'intensité de courant اللي عندي هنا عندي 0.8 ampère, mais ملي زدت هنايا هاد le conducteur ohmique, نفس le circuit وزدت عليه هاد le conducteur ohmique, راه ما غتبقاش عندي انا 0.8, غتولي عندي مثلا 0.6 ampère. Donc هادي باش غيوصل لي هنايا غا 0.6, راه ماشي هي اللي وصل لها هنا 0.8. Donc اش وقع؟ L'éclairage نقص لات هي الاضاءه, يعني الشده ديال الاضاءه ما بقاتش كما كانت ملي زدت le conducteur ohmique. L'observation: lorsque on ajoute le conducteur ohmique, la lampe brille moins. هادشي اللي قلنا, يعني ملي زدنا conducteur ohmique, la lampe brille moins que le يعني premier cas ou le premier circuit et l'intensité du courant diminue. يعني اش وقع ليا؟ وقع la diminution ديال اش؟ ديال l'intensité de courant. Conclusion: un conducteur ohmique, يعني on s'appelle conducteur ohmique ou bien on dit un résisteur, soit on dit conducteur ohmique, عنده deux noms, soit قلنا conducteur ohmique, soit قلنا résisteur, est un dipôle non polarisé. Ça veut dire non polarisé, ما عندوش القطبية, يعني ما عندوش les bornes positif و négatif, يعني واخا نقلبوا les bornes ديالو ماشي مشكل يتقلبوا les bornes ديالو. Donc قلنا non polarisé, caractérisé par une grandeur physique appelée résistance. Donc هاد le conducteur ohmique ما غنبقاش نكتب لي انايا مثلا هنايا هاد l'exemple, مثلا عندي هنايا l'ampèremètre, يعني ما غنمشيش نكتب هنايا ampèremètre كامله, درت على première lettre مناش؟ من l'ampèremètre, درت A majuscule. هنايا باش غنكتب مثلا la lampe، lampe كامله درتها grand L، L majuscule. Donc هاد ال conducteur ohmique ما بقاش نكتب ليه conducteur ohmique في ال circuit، غنجي بلاصه conducteur ohmique غندير grand R، غنشوفوها من بعد، caractérisée par une grandeur physique appelée résistance. Cette grandeur se note R majuscule. Donc باش غنكتب conducteur ohmique كامله هنا غندير غا grand R بلاصه هاد السميه كامله. Et son unité dans le système international est l'ohm, de symbole oméga. Donc هاد le symbole, on dit oméga. Mais ملي غنقولوا l'unité système international, on s'appelle l'ohm. ما نقولوش لها oméga. Donc l'ohm. يعني مثلا قلبت القيا درت ال mesure ديالي بالنسبه لهاد ال résistance ولقيت مثلا 13، غندير 13، غنكتب هاد الاوميغا ولكن غنقول 13 ohms. Lettre grecque، يعني الاصل ديال هاد la lettre هو grec oméga. Le conducteur ohmique permet de diminuer l'intensité de courant dans un circuit électrique. Son symbole normalisé est grand R. Donc, بالنسبة لهاد ال conclusion اشنو غنستافدو منها؟ Première chose، عندي هنا كان عندي هنا واحد la lampe، ملي زدت ال conducteur ohmique اش وقع؟ Diminué اشنو هو l'éclairage ديال اش؟ ديال la lampe، يعني نقصات ليا الاضاءه. Deuxième chose، يعني la diminution ديال اش؟ ديال l'intensité de courant، يعني نقص ليا الشده ديال التوتر، شده التيار الكهربائي، l'intensité de courant électrique. يعني le rôle ديال ال conducteur ohmique في واحد ال circuit اش كيدير؟ كينقص ليا من la valeur ديال l'intensité de courant، و l'intensité de courant électrique راه هي grand I. L'intensité de courant électrique راه هي grand I. Donc, le rôle ديال conducteur ohmique, اش كاين؟ La diminution de l'intensité de courant électrique dans un circuit. Le conducteur ohmique permet de diminuer l'intensité de courant dans un circuit électrique. Son symbole normalisé est grand R. Donc, هذا هو le symbole ديال le conducteur ohmique ولا la résistance ولا la résistance. Remarque، غنشوفو هنايا الا بغيت ن convertir، عطاوني des valeurs مثلا des unités وخصني ن convertir. On utilise également les unités dérivées de l'ohm. Donc هادو les unités ديالاش ولا les dérivées ديالاش؟ ديال l'ohm. كما كنقولوا مثلا المتر عنده مشتقات ديالو، عنده المليمتر، السنتيمتر، الديسيمتر، décamètre، hectomètre، الكيلومتر. يعني هادو ce sont des dérivées ديالاش؟ ديال المتر. La même chose بالنسبه هنا la résistor ولا la résistance. ال résistor يعني l'unité ديالو في ال système international هي ال ohm. Donc هذيك الاوم ما عنده حتى هو les dérivées ديالو. هادي هنايا عندنا ال kilo ohm، كما كنقولوا الكيلوغرام ولا الكيلومتر. Donc هنا kilo ohm، le kilo ohm، باش غن convertir من ال kilo ohm لل ohm كنضرب فاش؟ في 1000، يعني بحال قلتي هي 10 puissance 3. يعني جيتي تشوف هاد ثلاثه الاصفار يعني هما puissance 3. Donc من ال kilo ohm ال ohm كنضرب في 1000 ولا كنضرب في 10 أس 3 ولا كنضرب، on va multiplier fois 10 puissance 3. لا بغيت دابا العكس، بغيت l'inverse من ال ohm لل kilo ohm، كنقسم على 1000. نعاود، kilo ohm، باغي من ال kilo ohm ال ohm كنضرب في 1000، يعني هي 10 puissance 3. الا بغيت نرجع l'inverse من ال ohm لل kilo ohm كنقسم على 1000 ولا كنضرب في 10 puissance moins 3، soit كنقسم على 1000 الا بغيت نرجع من ال ohm لل kilo ohm، soit كنقسم على 1000 ولا كنضرب في 10 puissance moins 3. هنايا عندي le méga ohm. Donc هنايا راه كاين هنا يكون واحد الخلط راه بين ال méga، M majuscule راه méga ohm، ولكن ملي كتكون عندي m minuscule كتسمى milli. Donc هنا نفرقوا بيناتهم، هاد M majuscule كتعني méga ohm، اما الا كانت عندي m minuscule كتعني milli ohm. Donc من ال méga ohm ال ohm كنضرب فاش؟ في 100,000. هنا مليون، désolé، هنا مليون، 3 0، donc 6، هنا مليون و مليون، يعني 1 méga. Ohm كنضرب فاش؟ في مليون، يعني هنايا اوم، يعني fois 10 puissance 6. يعني بغيت نحول من ال méga ohm ل ohm، كنضرب فاش؟ واحد وراه ستة ديال الاصفار، يعني مليون. واحد كنضرب فاش؟ في مليون باش نحول الاوم، ولا هي 10 puissance 6. بغيت نرجع من الاوم نرجع ل méga ohm، كنقسم على مليون ولا كنضرب في 10 أس ناقص 6. من ال ohm ل méga ohm كنضرب في 10 أس ناقص 6. ندوزو دابا ل giga ohm، يعني 1 G، يعني giga ohm. الا بغيت نحول من ال giga ohm ل ohm كنضرب في 10 أس 9. بغيت نحول من ال giga ohm ل ohm كنضرب في 10 أس 9. بغيت العكس دابا، من ال ohm لل giga ohm كنضرب في 10 أس ناقص 9. هنايا ال milli ohm، 1 milli ohm، بغيت نحول للاوم كنضرب في 10 أس ناقص 3. ولا بغيت من ال ohm لل milli ohm كنضرب في 10 أس 3. من ال milli ohm لل ohm في 10 أس ناقص 3، ومن ال ohm لل milli ohm في 10 أس 3. Le mot résistance peut distinguer deux choses. يعني هاد la résistance، هاد le mot ديال la résistance كيمكن نستنتجو منه deux choses. Un dipôle، يعني dipôle هو ثنائي القطب. Le terme résistance remplace souvent le terme conducteur ohmique. يعني هاد la résistance يمكن remplacer باش؟ ال conducteur ohmique. Soit on dit résistance، soit كنقولو conducteur، راه عندهم نفس الاسم. Soit كنقولو ليه résistance ولا كنقولو ليه conducteur ohmique. La grandeur physique qui caractérise un conducteur ohmique، يعني كنقولوا un dipôle، يعني هو le terme résistance remplace souvent le terme conducteur ohmique، ولا كنقولوا la grandeur physique qui caractérise un conducteur ohmique. يعني هاد le mot résistance، soit كنقولوا résistance على ال conducteur ohmique، ولا كنقولوا بان هذيك la résistance راه هي ال grandeur physique caractérise un conducteur ohmique، يعني كنعطيوها grand R. عفوا، grand 2، détermination de la valeur d'une résistance. دابا غادي نشوفو كيفاش يمكن ليا ن déterminer la valeur ديال la résistance. يعني بغيت نعرف la valeur هاد R majuscule، كيفاش ن déterminer ها؟ كيفاش غنلقاو R؟ كيفاش تساوي؟ Détermination de la valeur des résistances. Petit a, utilisation du code des couleurs. يعني انطلاقا من واحد الالوان، واحد الطابلو ديال les couleurs، يمكن ليا ن déterminer اش؟ La valeur ديال la résistance شحال كتساوي. Bien sûr، باش ن déterminer la valeur ديال la résistance راه كاين عندي instrument de mesure باش كن déterminer، ولكن الا ما كانش عندي هاد l'instrument de mesure باش ن déterminer la valeur ديال la résistance، donc كنلجا لاش؟ لهاد الطابلو اللي فيه des codes، يعني chaque couleur كي signifie ليا واحد ال valeur. Utilisation du code des couleurs. La résistance électrique portant des anneaux colorés 4, 5 ou 6. يعني هذيك la résistance خصنا نشوفوا بعدا كاين la résistance باش تفهمونا علاش ندويو على la résistance. ها هي la résistance، هذه هي la résistance، هذه c'est une résistance. يعني بهذيك la résistance، bien sûr غتكونوا كتشوفوا هاد la résistance، يعني les couleurs، فيها des couleurs، ولا هاد les couleurs راه ماشي غا جاو حطوهم، يعني غا عشوائيا حطوا هادوك les couleurs في la résistance. لا، عندهم fonction. ال fonction ديالهم، يعني à partir من هذاك les couleurs اللي عندي راه ممكن déterminer la valeur ديال la résistance بلا ما نستعمل l'instrument de mesure. On peut déterminer la valeur ديال la résistance. غنشوفوا هنايا عندي، شوفوا معايا، 1، 2، 3، 4، عندي 4 couleurs. هنايا كذلك 1، 2، 3، 4. ولكن هنا شوف معايا في la définition، قال لك هنا des anneaux colorés 4، 5، 6. اشنو كنقصد بها؟ يعني هاد les anneaux، ها هما les anneaux باش تفهموهم اكثر. هذا اللي مثلا هنا بال bleu راه anneau، هذا بال noir anneau، هذا اللي مثلا ب l'orange anneau، هذا ب le blanc راه anneau. Donc هنا كاينين عند ربعة ديال les anneaux، 4 anneaux. On peut. يعني on peut trouver يعني dans la résistance راه يمكن نلقاو مثلا ماشي غير اربعه ديال les anneaux، ممكن نلقى خمسه. On peut trouver 5 anneaux. On peut trouver aussi 6 anneaux. Donc, soit كنلقاو ربعة ديال les anneaux، soit كنلقاو خمسة، soit كنلقاو ستة. ما يخلعوكمش بانهم 4، 5، 6. ساهلين باش غادي ن déterminer la valeur ديال la résistance. شوف معايا. Les résistances électriques portant des anneaux colorés 4, 5 ou 6. Chaque couleur correspond à un chiffre. Voir tableau ci-dessous. La correspondance entre les chiffres et les couleurs des anneaux constitue ce que l'on appelle le code des couleurs. Donc, عندنا هنا les couleurs، عندي طابلو هنا فيه les couleurs. وهنا les noms ديال هاد les couleurs. وهنا الكود. يعني هاد ال couleur وال code هما اللي très importants، يعني اللي غيمكن ليا نستخدمهم باش ن déterminer la valeur ديالاش؟ ديال la résistance. معايا هنا بالنسبه لل noir، ال code ديالو هو 0، ال marron 1، rouge 2، orange 3، jaune 4، vert 5، bleu 6، violet 7، gris 8، blanc 9. Donc هنايا فيما كنشوف ال couleur راه كنستعمل هاد الارقام، غادي نفهموهم وكيفاش ن déterminer هم انطلاقا من الطابلو، كيفاش نستعملوهم. Pour déterminer la valeur des résistances à 4 anneaux, on place d'abord l'anneau doré ou argenté à droite. يعني اش نقصد؟ ملي كنبغي ن déterminer la valeur ديال la résistance، دائما فيما كنشوف ال couleur اللي فيه doré ou bien l'argenté ou bien يعني كيكون par exemple noir، على حساب. المهم la plupart كنلقاو يا اما ال doré يا اما l'argenté. هادوك ديما كنخليه à droite، يعني على اليمين، اقصى اليمين، يعني ما كنحسبوش. عنده ال rôle ديالو، غادي نطرق لهذا ال rôle ديالو، mais اللي مهم عندي هما 3 anneaux premiers. يعني مثلا هنا هاد l'exemple، ها هو ال doré خليته à droite، واللي غنخدم بهم هما هاد les 3 anneaux، يعني ال bleu، ال noir، l'orange، وهاد ال doré خليته à droite. Par exemple هنا عندي 3 couleurs: vert، jaune، rouge، وال doré خليته à droite. يعني هاد ال doré ممكن نلقاه هنا l'argenté، يعني تا هو ممكن نلقاه هنا couleur يعني argenté، ولا مثلا نلقى argenté، يعني كتخلي à droite. شوف معايا، كاين واحد la distance بيناتهم، كاين واحد المسافه من بعد باش ما تلفوش. هاد المسافه من بعد هي اللي كيخليه à droite، يعني هو اللي كيخليه هو الاخر. باش غادي نفهمو اكثر وغنفهمو كيفاش كنخدمو بهاد الطابلو هنايا. La première anneau correspond au premier chiffre de la résistance. يعني premier anneau، مثلا هنا هاد l'exemple، ها هو ال premier anneau، يعني bleu، يعني premier chiffre، يعني ال bleu. غنمشي نشوف ال tableau، ال bleu شحال عنده؟ 6. Donc هنا ها هي حطيت 6. غنمشي هنا ال noir. ال noir قال لك le deuxième anneau correspond au deuxième chiffre de la résistance. يعني ال noir شحال عندي هنا؟ 0. ها هي حطيت 0. غنمشي هنا l'orange، يعني هو ال troisième anneau. Le troisième anneau correspond au nombre de zéros après ces deux chiffres. Donc هنايا ال premier anneau وال deuxième anneau، كنمشي نشوف الطابلو هنايا ديالي وكنحط غير الارقام ديالو. يعني كنا ال bleu الاولاني، l'anneau الاولاني bleu، donc عندو 6، حطيتها. L'anneau الثاني لقيت شحال؟ Noir هو 0، يعني حطيت 6، حطيت هذا 0. هنا ال troisième anneau، يعني هو le troisième anneau اش كاين ليا؟ Correspond le nombre des zéros، يعني العدد ديال الاصفار اللي غيجيو من وراء هذوك جوج ارقام. يعني هنا l'orange، orange شحال عنده؟ 3. Donc غيجيو من وراء هذيك 6 و 0 غيجيو 3 ديال الاصفار. مثلا كان عندي هنا، ما كانش عندي orange، مثلا كان عندي هنايا ال marron، يعني شحال من صفر غيكون؟ غيكون واحد. ما كانش عندي هنا ال orange، كان عندي مثلا jaune، يعني بلاصه هاد l'orange كان عندي jaune، يعني شحال غيجي مورا؟ باش فهموا اكثر، يعني شحال غيجي هنا؟ عندنا 6 وعندنا 0، شحال غيجي مورا هاد الصفر؟ الا كان عندنا jaune غيكون عندي 4، يعني غنكتب 4 0، غنكتب 4 ديال الاصفار ورا. يعني شحال تعطينا هنايا 4 ديال الاصفار؟ يعني 60,000. كنظن بانه مفهوم. مثلا يعني هنا هاد ال bleu، هاد الاول والثاني، كنكتب الارقام ديالهم عادي. Mais هاد l'anneau الثالث هو عدد ديال الاصفار اللي غنكتب. هاد doré يعني ما غاديش غنحاولوا ما نطرقش ليه ما عندكمش هاد العام، mais كيعني ليا غنقول لكم اش يعني هو la précision. La précision يعني الدقه، هذيك شحال يعني الدقه ديالاش ديال هذيك la résistance كتكون plus ou moins. Donc هذه la précision هذه ما غتهمناش، ما غاديش نخدموا بها، donc ما غاديش نتطرق ليها. هاد le quatrième anneau, donc ما غنطرقش ليه، يعني هو la précision ما غنطرقوش ليه. اللي كيهمني هما trois couleurs. شوف معايا مثلا هنا ال deuxième exemple. مثلا عندي هنايا عندي vert وعندي jaune وعندي روج وعندي ال doré. Doré نساو، هاد ال doré quatrième couleur نساو. يعني هنا ال vert غنمشي نشوف، حيت قلنا الرقم l'anneau الاولاني كنشوف من الطابلو، يعني ال vert هو 5، هاي حطيت 5. Jaune يعني العدد ديال jaune هو 4، حطيت 4 عادي. غنمشي troisième anneau هو روج، و troisième anneau قلنا هو ال nombre ديال les zéros، شحال من zéro غيجي ورا جوج الارقام. يعني الروج عندنا 2، donc غيجيو جوج ديال الاصفار، 2 0. كنظن بانه مفهوم هادشي. Donc هنا la valeur ديال la résistance شحال عندنا؟ هي 60000 اوم، 60000 اوم، يعني 6 ها هي، noir 0، قلنا orange 3 0، يعني عدد الاصفار ها واحد ها جوج ها ثلاثة، يعني 3 0. يعني هي la convertit من ال ohm لل kilo-ohm، donc هي 60 kilo-ohm. مشينا l'exemple 2، vert 5 ها هي، jaune 4، وروج عندنا 2 0، يعني ال nombre ديال les zéros كاينين 2، donc حتى جوج الاصفار، يعني 5400 ohm، donc 5.4 kilo-ohm. كنظن بانه هادشي مفهوم. ندوزو دابا l'exemple ديالات الا كان عندنا مثلا عطاونا مثلا 4 couleurs. شوف معايا مثلا هاد l'exemple، مثلا انا فيه 4 couleurs. نشوفوا هنا الا كان عندي 5، يعني الا كان عندي 5 couleurs، هاد الاخراني هذا la précision نساوه، la précision نساوها، يعني غنشوفوا هاد ربعه الاولين. هنايا كنا كنشوفوا في l'exemple اللي قبل فيه غير ربعه ديال الالوان، واحد يعني مثلا بحال هذا واحد جوج ثلاثة أربعة. هنا لا، ما عنديش أربعة، عندي ستة، عندي خمسة هنا، désolé، عندي 5. اش ممكن نلقاو حتى ستة. هنا مثلا عندي هنا 5 couleurs، donc هاد ال dernière هو 5 نساو حيت هو la précision، ما غاديش نقرب ليه à droite. غنشوف الاول، يعني الاول هاد ال couleur، anneau الاولاني والثاني والثالث كنعطيهم الارقام ديالهم عادي. ولكن هنا بالنسبه اللي كان عندي 5 couleurs في ال résistance، ال quatrième هو اللي كيكون le nombre ديال les zéros. غنشوفوا l'exemple باش نفهموا اكثر. Donc ال rouge في الطابلو عندي هو 2، ها noir عندي في ال tableau ال code ديالو شحال؟ هو 0. ال vert عندي الكود ديالو في الطابلو هو 6. ولكن دابا كنا كنشوفوا الثالث هو اللي كنديروا ال nombre ديال 0 الا كان عندي في ال cas ديال ربعه ديال الالوان، ولكن عندي 5 ديال خمسه ديال les couleurs لا، كيولي ال quatrième هو le nombre ديال 0. Donc عندي ال bleu، يعني شحال عندي ال bleu؟ عندي شحال؟ 6 ديال الاصفار، donc هي حطيت 6 ديال الاصفار، و bien sûr l'unité هي الاوم. كنظن بان هذا الشيء راه مفهوم. الا كان شي تساؤل خلوه ليا في les commentaires. Donc هنايا il existe des phrases mnémotechniques pour se souvenir des codes des couleurs pour la correspondance. On tient compte que la première lettre de chaque mot de la phrase qui correspond à un couleur qui commence par la même lettre. Donc هنايا باش هنايا هذه ce sont des astuces ولا des techniques، يعني باش يمكن لي نحفظ هذاك les couleurs ديال الطابلو باش ما نبقاش يعني نبقى noir marron ونبدا نحفظ. لا، هنا كاين واحد ال phrase، يعني كتشوف الحرف، la lettre، première lettre كاين ليك، يعني ne mange rien ou je vais boucler votre grande bouche. Donc N كتعني ليا grand N هي noir، M marron، R rouge، O orange، J يعني jaune، vert، bleu، violet، gris، blanc. Donc هاد ال phrase باش يمكن لك تحفظ les couleurs وتعرف، يعني N هي 0، M هي 1، R 2، O 3، J. 4 V يعني vert, 5 B يعني bleu, 6 violet, 7 gris, 8 blanche يعني هو 9.